we believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Yan ravinaka song lotu ni yan ravinaka. Haleluya. Mataka vinaka weekend na mataka vinaka ni singa ni kuwa. Haleluya. Kira menda na turi bata matanga na mataka ni kuwa. Daba vinaka taka na kalo na nona ya lundina na nona lolo mesembara bangan tuan yang bau besau. Haleluya. Lo meni madhawan dala kuyani na bunon dati lako kina na nona lolo mana kalo goy. Puri kenda tu na bunon dati kina na mataka vinaka ni kuwa. Ikana nona bosa ni nona lolo mo evaka boy na ve mataka kedanga. Mataka vinaka na mataka ni ko. Haleluya. Toso mo ki matanga lolo me ko prosek ni lako matamai. Haleluya. Tawa ni vinaka taktigo na kalo go. Langa matanga wakil na sergo. Haleluya. Yes Jesus. Vinaka turanga. Sakatale. Sakatale. No no ni lolo ma. Sakatale. No no ni lewa. Muetiao.
Ekili me rokovi kochisu ni sandondonu me dokaina kalo Nakadi
Gabuta tele mantana yang kaya. Ya da tele, ya vendina, ya vende. Ya da tisu na mataka bina kaya dai. Kalipa, lebu ya lo beta, bosa bina kata tele mantana kelo. Haleluya. Nabono ikom durikina na mataka bina ni kuya. He needs to hear. Dia romba da kaya. Na mo baka daw tali kaya, na mo la beti kaya. Bala kaya na kaya bina kata na mataka bina ni kuya. Turanga mo ni baka dere. Mo ni baka langi. Mo ni bosa bina kataki. Moni baka lebu yana ni mami songoni yana mataka binaka indai binaka sarwa lebu turanga na nomuni loloma ke mami ndo bata ina nomuni tomata wa paula na bola me be ire kalatia na wasi ruat kene rosa ngabul gandua ni usa senga ni binakata me ubaka tawa yang ataka na loloma ni kalowe na buku Yesu Kristo ina buku senga ni binakata me baka tawa yang ataka songo lotu yana mataka binani kuwa yana nonda sere masu batati wana mataka binani kuwa ninda senga ni binakata me nda baka tawa yang ataka na loloma ya tau membeleti au na mataka binani kuwa baka ndei taka na Efeso na wasi tolu tikine tipalu menda kilai ko sara na titombu ramba ilebu dedere senga ni alani rawa ni nona loloma na mataka binani kuwa turanga ke mami baka binana kata tiunga na loloma ya ke mami lako maikina ke mami durundo mai na nomuni serawe na mataka binani kuwa meke mai baka binana kataka na nomuni loloma baka binana kataka na nomuni alondina baka binana kataka na nomuni binaka na loloma ni madawa roni ke mami mai sota tale tuhina na mataka binani kuwa sakale una ni mami baka binaka ke mami sabat tiwa na mataka ni kuwa na mataka ni nganga na mataka ni kuwa na mataka ni baka doka na mataka ko ni na baka takila tale ke bike mami nindua na mataka bo sabo na nomuni loloma sabo na nomuni alondina na mataka ke tenga bina baka lebu turang mataka binani kuwa ke mami baka binana kataka na bulan vilutaki ena bonua ravenga ravi tukina na mataka binani kuwa na songsongolo tumelami bina baka lebu nangoni sala dedere ko ni sabe ba yang ataki bol mekina ke nangoni sala dedere ko ni sebe ba yang ataki tunga kina ke mami na noma ke mami tataunaka ke mami baka dambor non rambula na mataka binani kuwa nambule no mere man rombula na mana bubale baka kina na biyonga nga tau do karto nga kina nambula baka bubale no tumbula baka toka na bula baka matanggali na bula baka busa na bono tau do karto se mati kina baka kina na chairman of the Pentecostal Church Movement kima misabo ka binabina kataka yana itabi lelebu ni badola tutuki na nambula kima misabo ka binabina kataka na lebu na songo ni binaka kima mindambe kina na mataka binani kuwa kima mi baka binabina kataka ni kima mi dawa tigo mai kibe kima ni beira tali tio tau doko reado tigo mai nambula ni baka tataro indai na singa na saumikina na nonda baka tataro beira karakota tigo mai na dola bimbi ni kuwa erna baka dengui erna baka mamanda taki na buni dola baleta reado tigo mai na bonu andono baka kina beira tau mate ikuwa kema misaba katusana mbula kema misada buta na yada itisu na yada ni mbula na yada ni besereki na yada ni beba ngalaltaki na yada ni beba katau lokotaki kwa kema mi kumuni bata makina ena mataka binani kwa kema msadi ngoma tiukina na mbula binaka tu loko nganga roka kena baka toka ena kau ko mana ni yada moni tisu na songo ni binaka kema mitiku kina na mataka binani kwa saba katambori be kimani winga ngata tu loko ni songo ni kema mina laku di rumah kimsa sure tingana no moni alo tambu mena toso mena takadaka baka dokati ko na kema mi maliwa ena mataka binani kuwa bina bole buna nomuni boss nomuni tamate na kauti tigomai na nomuni bossa na loma muni na nomuni na loma gebe kemami kemsa masu debi ngona sawoti na ngona oni abanga takabul meki no nambula dendai na nduatani na bossa koni sambiuta na bossa koni sabara utaka no nambula mena rawani mai pakande wataka kina gebe kemami na beka seranga rauta ngane tani mami mbula na ngona ne lagola ko kemami sala ko tiukina ena mataka binaka dendai ranga bina bole bu dasongo ni binaka ngo bina bole bu nangono bina kongo kima mindo bata kima mi bale suatu ngabe kima ni nalangi na rukobi na dedere na bosa bina katagi kana ndokai kona masuk kima misa dambora bata tingwa na baka bina binaka na buku muni dondo nga tisu na mami turang binaka sa adu mini mami bakambola amen tarana minda mandambe na mataka bina ni kuwa haleluya re binaka na lomani bale na mataka bina ni kuwa Pagka sa utaka mandangan na kalaw, pakanda itaka, goyen doon na mataka po, doon na kasaba ka raw utaka to na kalaw, may baletiko, baletiaw, na nanda may indametiwa na mataka binanikuwa, baleta na kalaw sa tuba na utsito. Na namusaw ni masu tawdo ko, sasaw ma utsito na kalaw ni kuwa na may bakantin na dinatak. May bakambulay, nakadakayado, napakayado ka, kanga, sa nakita na kalaw, may nadakaba ni kuwa, o kuya nadakaba beiko batikiyaw, na mataka binaka hindi day. Ngona chingon ni weekend ba kibikenda. Quando talo kinda baka tigo na tamatini kalon din ni sini tigo patigi kenda sama sula katigo ni tigo mailami poso so uta kamandangan na rambula sula tigo be kenda nana na be baka bauti mentaro ni tomana tigo na bengarabi ena bono to do ko ela ko kina kinda baka tigo na rambula ni kuwa na ada tali ngone turango chisu kinda baka tali tigo na rambula to do ko tal bibuke mata timini ngase pina baka lebu na kena dola tigo na ibua
ena yaka bina ni kuana be zon to doko tabi luta ki chukina pose zo taka nonda bulan ngase buge ngase kena dola titi kona itabi lo mani mathawa tamai baka bina kata kati nonda bulan ni ku ambaleta e alondina kena bina ni kalo nonda bulan na mata bina ni ku bikenda kasinga tiko bakan dua tako so tiko mai na wola besenta mai ndingi taka tiko na balin lo tunggo mena mo bali sokalo so baka so takir mandanga pira singa tiko bakan dua ena mata bina ni ku ni sakin tabaki ke tiko ene ada tele ni ngoni turango chisu ena mataka vina ka endendai zone number 2 kina zone basang ulo bitu sungguh lo tumai tobata pokso so tagi komandanga ni onda metigo na mataka vina ni kwa matendende huwa enda metigo samu poka bina kata na kalona alondina pina lebu na bosota pina lebu na karabitabi kina mai maudo kona tigo na mbula ni wala westenta baletiko ena mataka vina ni kwa pokso so taka na kalona no mbula sungguh lo tu na leuni zone 2 basang ulo bitu poka kina sungguh lo tumai tobata ena mataka binaka indai. Haleluya. Sanga una sartikon sulitiko nangona binango berto na tambani iti mertu kambura katio bekento weekenda na daga ni lomani madawa. Nisa ambulo binaka na itukutuku me kadivaki membaleta na nonda venga ravi ena lomani madao ongo. Na singa moniti enda saviva kaungeti menda seme bata ena nonda lolo kena masu waka isongo lutu. Esa tiko kede na nonda itavi ena vukuni kadini kalou ena nonda mbula. Waka bimbi ena kena wakan dewa taki na kospeli ni Karisto beira erse alitu. Sakirei menda na tiko kede ena vuli ni veitumberi kena venga ravi. Se ministry leadership training ena vitu na kaloko ena kavi ni singa tu city. Ena wakan dewa taki talitunga kina na itukutuku membaleta na nonda online cell reporting system. Ena vuki lulu ena vitu na kaloko ena kavi na nonda sota waka sel ena nonda vei wasni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi waka yalo ena loma ni madhawa. Enda sakirei menda wakota mai na nonda online cell report ena vei madhawa. Ongo ena vei vuke ena kena dikebi tiko na nonda tumbu waka isongo lutu. Ena singa waka rawai mai na ono kina vitu na kaloko ena mataka lilai. Ena waka edhori tiko kina na nonda masu waka isongo lutu ena nonda valni lutu. Wasni koro ena venga rabitiko ena singa wakarawai mayongo. Wasni koro rosanga vulka tolu, rosanga vulka va, rosanga vulka 5, kena rosanga vulka 1. Ongo embaleta tiko nga na nonda wakarau ena lotu ena singa tambu. Ena madhao mayongo e singa tambu tiko ni dhuru wakatui se Palm Sunday. Erna velu tagi tiko kina o ira na nonda ngone se children ministry ena nonda lotu ena mataka. Na nonda ngone ni lotu na lotu bakababa langi ena walu na kaloko ena mataka. Nonra lotu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu bakaviti ena vima mani tini. Keina lotu nonra na tambangone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me nonda wata na kalo ngata kena nganga ena madhawa enda sabaka na matani kina ongo. Pakasuso takanda kalo ena mataka vina nikua. Yana nonda ituba. Enda na dongan rebitiko nga menda baka nanumi, enda bika menda na takabatiko na loma ni madhawa. Kuringan tuku bekenda. Esa kereitiko mai berto na mata timi ni siana coordinator sini security. Ningan rebitiko ele walu na turanga se marama se youth tambangone mai na bei mentoring group. Meramai lewena na security. Senayanra ena ngauna ni conference. Ya sa sureti tuku bekenda na bei mentoring group taudoko. Kerawa ni allocate tagi mai sendingi tagi mai awalu meramai tiki ni security ena buku ni conference inta sahaba kana mata tikina kabaka kina na ndona nonra sota totolo siana brief ena baka lori tunga ni suka na lutungo ni suka saranga na lutu baka bitingo ena daka tikina ndona nonra brief imori yani weekend tau doko na sa ndingi tagi mai na mentoring group walu na turanga marama se youth koni binakata koni ngalala meni binakata merabai tabi ena buku ni security ena mbula ni konferendi ena madha wanda sahaba kana mata tikina karuangan ni tuku endo na beba ngete tigo lako tigo ni bekenda na tamata uloko ni balilotu membaleta tiko na bura engan repati na tamas the world needs fathers ena daka tigo na bulia ena bara umbuka na madha mengo ena vitu na kaloko kena singa bara wai ena diwa na kaloko ena mataka yanda sa ngandre bitu kina bikenda na mataka bina ni kuwa na nonda beba ngeti turanga esa ngandre bisara tigo na buru ngandre pati na tama
Kini bal-bal lebih kian tanah mata ini kuan tapi sahabat sudah tirar rampat juga ini mental aku mai. Entah mai baita bita kian tanah wulingo. Erus nga bulan dola na kian idur-dur. Mentang merei di ngasi seru batu ngaba take ngasi chone kama. Ora coordinate stiko ni wulingo. Ya nama dawa sarangango singa barom buka. Bitu na kaloko na kabi. Kina singa barowai. Na diwana kaloko na mata kalilai. Ambek ngana ikur ni tuku-tuku bikianda. Na mata kabina ni kuan. Tapos susuta kamandang anak kalong. Haleluya. Salah ko sa arti kumain ko na nandangaw na ni soli. Buki mandang ay buwan tambe juga sa mutu na buwas angon na ni soli. Amen. Lako ti kumain ko tati kumain na nomoy katini, na nomoy manrali, na nomoy tei, kina nomo mission offering. Weekend na leo ni balilot. O tarat tunggu ando nawang kadibol. Ni ori na nawang kadibol lang ko sana matataba binda kasarang abiko. Nawang kadibol lang ko tugu ni tunga kina, na nomoy katini, na nomoy manrali. Na nomo itei kina nomo mission offering. Ni dawa na lesson ni sinabi wa sila kalakan ko sana matatawin na baka binakabiko kaya baka undo bakalewa na tunga indua siya bakalewa na tunga irua ni yoti na lesson nila kalanggo usambole ati na lomo ni na bibu ke biko mo na baka tulewataka na dawa ndo do melakaba sina dawa ya tambakina na wanga di bolango mengai batu na kena space baka yemeni manda bona kalawen na matakabina ni kwa nonda lesson ni sa tiko ya na board sorry na screen Tiko talo may kuribulia. Reda na screen ya tiko na nonda lesson. Ya kati ko beke na bola tambu. Me baka lebuta ki beke mondo na loloma. Kena baka dengu nindo sakila, nindo sangai kila. Na kalau ke cisu na nonda turang. Darwili kata lebakan dua. Me baka lebuta ki beke mondo na loloma kena baka dengu. Rongo da nawasi ni bola. Nindo sangai kila na kalau kena turanga ko cisu. Na ulutangan ni leso ni lagala wiki anda na mata kabina ni kuwa. Ni sa baka lebutaki na loloma. Ulutangan ni leso. Ni sa baka lebutaki na loloma. Kini bale. Ninta baka sa mata katiko na sulika. Ni sa baka lebutaki na loloma sana rawa na kakitanga. Sana rawa na soli, sana rawa na bingarabi, sana rawa na commitment na daba kedenga enda takabati ko. Enda ngandre batiko kenda. Me baka lebutaki na loloma. Amen. Ruana baka sama, ona bia sema tawata tiuki na leso ni lakalango. Mata ni baka sama. Kati ko bikenda, na mata kabina ni kuwa. Na baka lebutaki baka daba na loloma. Leso taliban leso. Na daba ka bikenda na leso. Me baka lebutaki beke mundo na loloma, kena baka dengu nindo sakila na kalau kena nonda turanga ko Yesus Kristo. Ya na baka lebutaki na nonda loloma. Ya be iko bateke we na mata kabina ni kuwa. Ni baka lebutaki baka daba na loloma, menda lesunga kina bosa ni kalau. Haleluya. Bosa ni kalau enta sando bulida, bosa ni kalau enta sando rongoda, e baka chungo. Wilika na bosa ni kalau. Baka nanuma na wilika na bosa ni kalau. Bulida na bosa ni kalau. Baka nanuma na bosa ni kalau. Tungana na bosa ni kalau. Otia wangai daba. Bulataka na bosa ni kalau. Ya be kianda na mata kabina ni kuwa. Kaya enda binakata menda me baka lebutaki be kianda na loloma kei na baka dengu enda ngandre batiko menda bulida menda kila na daba ka kendo be kianda na bosa ni kalau na mata kabina ni kuwa. Baleta na loloma nga na soli ka na loloma. Amen. Dona lesoni itu kuna chiku biki anda na matai ni choni na waseva tikine walu. Rongo dan leso ningo. Kati ko biki anda na bola tambu. O koya sa senga ninda loloma sa senga nikila na kalu. Sama tata ya. Kene balambale. O koya ke baka ke sa ukati da rongo da chiku mai dake na solika tiki ni no loloma. Oi ko mai soli chiku mbale tanda ba. Oi ko loloma. Chiku be ko na loloma. Ke baka senga ni loloma sana veto tu batani sanga mose matana lesonia. O koya sa senga ninda loloma, sa senga nikila na kalu. Kene balambale. O koya senga ninda usoli. Haleluya. Senga nikila na kalu. Amen. Ya bikenda ena mata kabina ni kuwa. Kene balambale ya. Dabuli da chiku ni kuwa. Dalo ko chunga bale menta buli da saraba binaka. Na kalungo. Menta kilai chisu saraba binaka. Baleta ya na bosanga ni kalu. Sanga ni rawani enta wasea na bosa ni kalau kena ibola tambu. Sia na kalau bata kena ibola tambu. Bata saban dia tahu dia tak bekenda. Na choni na masien dua tikine tini kawa. Asa ya do medaba. Meta mata kokoya na bosa.
Ninda sabuli nga baka lebu na bosa ni kalau enda sa kila ba binaka. Sa ko na loloma na buningon turango chisu ena mataka binani ko. Nakaruangan ni baka sama. Na inaki enda solikina. Sa imbita manda bango buta baka taroya. Na daba manda enda soli tigokina. Dari da manda na karuani pita na wasen dua tiginetul. Ke baka reni mbiu mana skrinya. Ke na daba manda enda soli tikina. Reda na tiginetul. Rena wili kamay batakiau. Ni sa solia mai vikenda ko koya e na nona kau bakalauna ka ke denga sayanga e na nonda mbula ke na lotu telenga ninda sakilai koya sakadi vikenda kina banua bakai ukuku ke na bala binak. Amen. E solia ko koya na ka ke denga e na nona kau nga bakalau sini binakatiko sini binakatikendaru sina daba endaru soli tiko kina bala tana daba o koya soli kene bal ndona pakasama ya na kalau koya e a soli taumanda choni tolu tin kaona le soni matata le soni kilei lewu enda sakilati ko nia solia na lubena baletana daba baletana no mumbula kena no mumbula karoni tikina ninda sama kila na loloma singa yo titungango na nonda for state night lewu sarangane alobo era sama kila na loloma ya bekenda na satiko boli loma sambimbi kina bekenda menda baka topo takame baka lebu tagi tunga bekenda na bosani kalum batana daba na loloma ngani kalau kuasa mbilingi kenda tikungo. Wenda mai soli tikungo batana daba. We are motivated by the love of God. And bilingi kenda tu na lolomaya. Kwaya enda soli tikina ena mataka bina indiko. Na kene katolu. Etikini sokalu. Matatana yanda da uli dana kena babande babalangi. It's an act of worship. Kesa tikini sokalu ya. Bakandi takabikiando Paula. Ena Filipai na waseva tikini tinikawalu. Na solika e mandrali mboi binaka. E binakata nakalu. Haleluya. E ndona ka binakata nakalu. Mentandau soli mbala tanda e mboi binaka e na mboi binaka nga e na mboi binaka nga ke baka e dakatigo e nandela ni loloma. Haleluya. Ke baka o mai soli tu nga for just the sake mo mai soli tu nga mo mai soli e senga ni abuta kito na loloma e na senga ni mboi binaka bo nakalu. Kere mbali para utakati kumana lomu para utakati kuna no musoli na mataka bina nikwa musoli mai ni sambilingi ko tu na loloma e mai bara itaka na ngone turango Jesu inandala na mai kalibari we ko batekia we na mataka bina nikwa wakandina dina takati ko Paula e na Filipai na waseva tikene tin kawalu me pakanta saronga datiko e na mataka bina nikwa ruanga na tikini bola tambu me na wa barkina bekianda na nonda biose legalaka na mataka bina nikwa wasa baka mbale se Proverbs 24:5 tu sara nimbe tamandanga na screen orto na IT wasa baka mbale wasa rosang bul kalima wasa rosang kaba tikina lima sarida ronga tamanda sa kau na tamata buku ina tamatan dau kilaka sa baka ikuritaka na kau tamata buku itu guni tigoika ono singini baka madalata na tamata buku batanda sakila sartu ngaba binak amen na daba na tamata buku madi una wasebitu tikina rosang bulu kaba kuasa rongoda wakambauta zakaba esa baka toka imedaba tamata buku kene balbal ni rongoda tigo na leso ni soli iko saba kambauta sambilingi iko tu na lolo manikua rongoda na tamata ndau kilaka baka ikuritaka na kaukawa haleluya ni ureda na kana boso babalangi mbitu tukina na boso na strength baka iperiwe ndo atantigo na kena imbale iya tukuna tigo na imbale bani bosa baka iperiwe na strength that you have the ability etiko be go rawa tasaranga babinak balanda daw sa solia uti tubi kenda na kalu na kaukawa ke baka obatarong tigo na kaukawa da batalya emeni beiko batikia na kaukawa nga ko sa tigo beiko ko sa tigo beyau sai kwa na yalo tambo emeni bekeda na mataka binani kwa uti ni lesoni chope na wasi rosa bulkandua tikine rosa bulkarua ronda na lesonia e baka mbimbi takituki na lesoni go me baka lebuta ki bekianda na loloma kena baka dengu endondono menda kila baka binaka ngone turango Jesu baleta ngaya ena baka rotaka na ndambula ni solika ena baka rotaka na ndambula ena beka kenga baleta tunu chiko mana tikine tolu na nonda lesoni ni sa solia na kalau ena nona kaukawa wakalo na kakenga yanga na ndambula ronda manda yang kami tukuna tungo chope bekianda na mataka binani ko me baka baran lesoni la go mo kilay ko mandanga mondro mi binakati ena yado kinabeiko na binaka pagsusutak na kaluin na mataka binani ko
Enda-endangan reba menda kila na kalungo. Yo chope sapo lama yang betul apa? Iko kila na itala no ke chope. E bola tu ke no chope na itala no yang bala apa? Entona kaya lagu duru mo chope o sakila ti ngod. Ngai tu juga mo kila iko yang mandanga. Mondro be binakati. Ene ado kina biko na binaka. Na ibala binaka kena yuku ku e binaka tana kolo mo tikina. Sapa rauta kau situ na kalo beiko. Wate kiau ena mata kabinani ko. Dibo sembe mas. Turanga ki mami baka binaka teki kemoni ena mata kabinani ko. Nikuni sa baka rauta ka tunga be ki mami na be ka tau doko endon me ki mami kila. Me ki mami kila ikemoni kena be ka tau doko ni sama da kaba na ndela na me kalibari. Bina baka lebu na mata kabinaka ndai. Bina baka lebu na mbula ni solika. Bina baka lebu turanga ti suna be linga baka ndon duai na ndondo tikuni kwa. Ki mami sa masu ni na lago bata tiko mai ni ki mami kila. Ni ki mami loma ni kemoni oni loma ni ki mami tau manda. Na linga tau doko endondo ni kwa kemoni oni na bosa baka lunga tataka. Oni na sotaba na nona mbula, sotaba na nona kangande, sotaba na be ka tau doko ela duru mambale to kemoni. Oni sa kaba otitu. Ena nomoni kau nga baka lo. Ena nomoni lewanga baka elo binaka. Oni asolia kina na lobe moni ndombulu. Membale tani mami mbula. Dedere rokobi bosa binaka takitunga kina na domoni. Cisu ni bangula. Sudah tiran na Dr. Soli. Wakina na mata sere. Langa tigo beki na dona sere. Ni baka dori tigo na nanda Soli na mata kabinani kwa. Colega, se
sauwa na kalau. Haleluya. Cisunga na wekanda binaka dundua. Nsotapa na bikata udo kunda lako rumah. Haleluya. Sudah tekan teman-teman anda duba nandona masu. Kema mitata ke bikim na tamay kimami na singin dainday. Yung baka binakataka na kalau ni may baka tutusan na singin dainday na kalau ni singin nindo tale. Turang na kalau kimami baka bauta na kalau ni rawa ni sotabi kimami binaka. May baka tay kimuni. Kimlang may na kalau na yalo baka tatambo. Kimlang may na kalau na yalo baka liudi kimuni. Kimami surit kimuni kalau na yalo tambo na kalau mo ni bosbe kimami. Ni kau tu kimami ni mami kalau kina kau ni binakata na kalau. Muni baka buli di kimami kina. Na baka libu na kalau rombula baka yang dua na kalau rantambe ni kuwa na kalau. Ni tiku non rai foto-foto na kalau. Beira na kalau resema tik main biau liba-liba. Ni bata-batang ko na kalau turang bina baka libu ni na talebira na bosa bira. Me baka yador na lomamuni kina ni mami bula me baka sa tiku na lomamuni may lomalangi. Kima mindua bata na kalau melesu na bakar roko na langi-langi na dere menomuni. Kima may masu sengatel donada na dai cisu nga kwa sani mami tura binaka. Sa may talanga menimbang bula usi biyen dombonga. Amen. Dawa beli nak tumbula matsere. Ninda baru tekian tiko na single ni kuwa na vida na klana singitang pesawat ya mai buna uti weekend na tal-tal kasi. Gay bos tiko koe na indol na bunaw wasi tiko koe weekend na madi wasi rusul kaba. Kau nanu mamuna kau tikenda baka leka-leka. Na so nandina lutu tiko weekend na mada sao tibi baka nanumi. Kau baka bauta ni kalau na wasi alomu. Na wasi na alongu. Me kau tikenda rulako kina banua baka rutak tu na kalau weekend. O tio sana kai wase na kai ubang bota ni na kau tikenda kina na kalau na singin dainday. Ya boso tiko paula ko baka ulutang takatio ko na lesoni na nando bunaw na singin dainday. Ni sarawai ki to sara na lolome Kristo. Kuno na karon kornida wase 5 tikinetin ka ba. Ni sarawai ki to sara na lolome Kristo. Ena madi urusul ka ba tikinendu kinetin karua. Ni bosa tan tikinetin karua. Ka bango na bosikolo ini satu mbo lebo na ibalbalada. Ena batamai na nonra loloma na lewe bunga. Ini satu mbo lebo na ibalbalada ena batamai na nonra loloma na lewe bunga. Da ngole da pamanda na bi tikineso ena madi urusul ka ba to tol sara. Ena wase rosul ka ba ni madiu tikinendo kinetin ka ba tikinendo bango na bosin kelu. Asa durian ko cisu kala ko tane na bali soro. Arsala ko mai na nona ti sepeli mera bakata kilabua na bibale na bali soro. Baleta ni raciu. Dona kanan ramaruta kana langi-langi ni bali ni soro na ngona ya. Rala mai ramai goroya na re totok ni bali soro rangai rabina kata me bitoko ni naturang ena non rang gorong-goro non goro cikoira na bali soro. Lalau mai ramai bakata kilabi bikoya na bali soro. Sang maleso cisu ena madi rusul kabati kineru ang kay bangko koya. Asaka beira ko cisu dosa reda na kake dengongo ne. Osaka baga inte bikim do ena seng ni botu iki ena bi batu sabi tangkai ena talra ki sombu kedenga. Na bali soro korare da kituka. Oti bit sang bulan ba kinangaw na may bosa kina cisu. E karusa ba kantua. Na bale tuya. Yo endu nandina lewe ba ba raita ka na turang ena tikinango. Au sakaya beira ko cisu au kilai senga walangani abosa tiko me sauma tiko nonorto baka taro te sepeli sauni taro talo chunga na bekenda se sauni taro lebu talo chunga na bi taro artong ke taro ngana te sepeli nioti na nonro vitalo no tingo norto vitalo no tingo seke beira ko cisu dona raida na kake dengo erambe kan itu baka binaka tu na be kata udoko ore tungori
Dosare na kake dengan ngone asaka baga indiri kem do ena senga ni botu eke na beiba tu sabe takatangai ena tala raki sombu kedenga. Vitu sanga bulan ba kita raba. Sabatung gore na rera ini valni soro na karto arai da cikor ngora cikon tisepili. Na bekani elewu mbeka na kai rera indina tumbeka beko na kaosotaba tiko. They are all temporal. Kakek dan lagu tu rumah buru-buru ko. Kemani pada mana kena tuba ibalu mai be ko nan rendre na katu. They are temporary. Taramandangan ele ko to kasamu, it's temporary. Cina ngau na apa latiki na apa tu ni kakek de ko sotaba tinggori. Kata udoko. Ke radakaba tu ko na be meda eso na matani tu na be fosta banga e bina kata me tuba ibalu ka tubana ndore tuba. Ke senga tu kina kalo it's temporal. Senga banga ndore ndina. Ni o kukumbe matua na no mukila na kalo na bagari takabeko ni o kondu duanga na kandina. Ero ni koti kola ko na burubura e selebe kenda na kalo. Everything else other than God is temporary. Man bale na ibalu na urukil toni na dhangelamba na tornado na une everything happens on earth are temporary. Na nomu kalonga indina. Wakante itakiko nandina ni bosa ni kalo. Pati kemani yaba bala tu na tabuki ni bonua. O tunde tu wana kalo kemani bada na suai ngele. Oi ko nao vina kasar tunga na kaya da kaba tu iko na kalo. Sau manda bona kalo. Tikine tolu. Madir sul ko tikine tolu. Ini satiko kokoya mai na ulo ni bono ni be olive. Salako buni bua ko irna non ti sepele kakaya. Ni tuko no mai beketo. Senayado ni naida na be kongo. Ya kata mana bakata kila ni nomu ni lako mahi. Kena bakata otio ti ke burubura. Tu vital noa. Hati utoso no tu vital noa. Nanti sepele bataki na turanga. No tu vekila na gayado na ngauna dama na be kata udongo. Sarongo da chiko na mawe ni balu na tabuki ni banua na be kata udoko na yado ni naida na kaungo. No tu lebu ni bakata taru nanti sepele. Karuan ni bakasala so leo chisu. Ena tikineva. Wango na boso nikolo. Rosobul kaba o na madiu rosobul kaba tikineva kene 5. Asa boso ko chisu kakabirang gara unike mundo binaka ke bakadalai ke mundo indua. No sakelau iko ni kata udokongo rasua ngele tu temporary. Karuan ni bakasala e bakarita kana turang o chisu Kristo ike. Garau ni ke mundo binaka te bakadalai ke mundo indua. Karuan ni bakasalango me motor matua ni alo ni me bakadalai na talabi tu ngamai. Nabi kata udo kono buru-buru ko na sanga ko mo kako ni brace na ram. Mo lakutan ni mai na bono bakata undi takiko tukina. Yo sa tu da ke na bosa ni kalo na ado nandrenre. Verto nangone, verto lo mani vale, corni vuli na be bono to udo ko se makina. Ena ya balatiko balata me o lakutan ni mai na bono sa steri tukina na bamu. Ni sa baka namberi ko na kalo kia. Bakante itaka chiko na bangori. Kon la bendo na ka buru-buru ko me abalata na ya sa tongori. Laiba mende itiko. Mani bada na kada ka bona bunidana no mo chiko kako ni bakadalai. Kako ni bakadalai. Karuan ni bakasala sele nang oni turan Kristo. Ena madi rasul ka ba. Nirna leo bungar na lako mai ka bakada utakiau kakaya. Oya na Kristo. Ya ka leo bungar na bakadala. Iko bakan ditakiko. Bakan ditakiko. Dei chiko na bamu. Tuna ba kotoka samu. Dei chiko na makangu. Madi rasul ka ba tikine ono kina bitu. Katolu ni bakasala ni Chisu. Eva ni bakasala suli nang ni turang Kristo. Ni bakana nu virtu. Ke mani bada na kando ubia kila membaleta na bakatao tu tinauna. Ngona katolu ni bakasala. Tikine ono iando na rongo na ibalu. Ke na rorongo ni ibalu. Mundo kako ni kinroa. Tu bakatoka samu kuni kinroa.
Koni kindadala, koni o wari. Koni o lenga sochi bakalibu. Muka koni kinroa, ni sa kili meado na kango. Saya do pemain do nangau na buru-buru sama tua, sa na sinay mai. Ena ya babala. Na babala na kato do ngondo ka koni kinroa. Mbambali saya do chiko na tornado, saya do chiko na une. Ndei chiko. Nyongaraba chiko na kalau ndei chiko. Haleluya. Ngondo kako ni kinroani sa kili meado na kango. Ya kasambera ngana i bakatao tiuti. Gitu kuno ka sembera chiko na bakatao tiuti. Sembera chiko ni ndada na bakatao tiuti. Era sakena sain chiko, ya sembera ni ndada na bakatao tiuti. Ni nabi mbole nabi bonu eso ke nabi matentu eso. Taraba rusul kapa pitu kena walu kabango ena talangan andau singa kena tabuki ni banua ena sana bunga ina kake dengongo sakene bakatiki buni kararao lago mana tornado maya kenso kena sotale na banua na walubu na kama une kena be matangali wagan deita kiko tiko toso nonta na lesoni na madhi rusul kapati kinediwa kinatin dua dona ngai soliani me barara otaki kando na bagamatei ia ndo na dhati beira na leo ni bonua keda ngai na buku ni adangu ene ada sara na bono mosana bagadada nikina obesu rasar ni bagamatei temporary ngaya emeni pati sin nanda korongo me tati bukan dua kene sebab na kangu kenda nana maki e kakapa ki chiko nelo nda kina bono e bakara utaka chiko na kalu. Haleluya. Kine diwa ndo na soliani me bakara utaki kando na baka matei ia ndo na dhati beir na leo ni bono keda ngana buku ni adangu. Ia na leo bunga rana ngai tarambe. Arna be solia ke kabe dhati. Na leo bunga talangana parofita bakela so na tumba dake mai. Ia ke leo bunga rana bakadala. Ngetukune ke tikine tin karua. Ini sa tumbu dake bakalebu. Ini sa tumbu bakalebu na ibala da. Ena mbata mai na nonda loloma na leo bunga. Ia kokoya ena bosota me adoba na ibakataoti. Kabani bakasala sulena turanga. Ia kokoya ena bosota me adoba na ibakataoti ena bakambulai nga kokoya. Ia koya ena bosota me adoba na ibakataoti. Na lebu ni kaya papala tunga ya dhobo sira mandani baka mati. Koya bosota me adoba ne baka taoti ena baka mbulai ko koya. Haleluya. Go introduction ti kuni nongu leso ni weekenda na ena singa lebu ni kuwa. Sangai kana boseni kolo na madhi urusul kabati kini tin kaba ka matata sarna na bunau tak chikuna de tal talangase na madha sauti. Ia na bunau taki mandai buru-buru tau doko na ituku-tuku binakongo kena matentu. Me bakan dinan-dinan kena bibo no keda nga sana nga yado emur na baka tau tiwiti. Na bunau taki mandai buru-buru tau doko. Wara taka chiko tal-talang kasi na lesoningo. Dasapa kang bauta pata tiko ni na ena tiko na mata ni beya busa. Ni beya busa tau doko e buru-bura. Every tribe there'll be a representation in the presence of God. Nembal-bale, non muitabi, mendaru kau tak kena bei mata tamata kedenga, kena bei mata ya busa kedenga, kena bei mata ngali kedenga, na tuku dina ni bosa ni kelo. Tapi kami dah katakan na first straight nine na lako tiko, enta na lako tu rumah tiko, baka pa na long mani ambaking go. Nunggu masuk ni na, baka un geti, kau kau sember ni kela, buli dah mo kela na bei tumberi, balatoi ko sa lako tiko, oleh surat tik mendona mata ni busa ya, menamai tu talenga na sero ni kelo. Au ngolai bale stale manda na ba na yalo ka biba ungeti chukina turang tabu kina banua lako na biba baluti ena lako na biba matanggali dangi leda so ena kausara menta bakadalai ena lebu na kana bakador na tumbu dakana ibal balada na lebu ni bika tau do kana do wana ibaka sala au kotu tala mai bikenda ni kona kene matai do sareda na kake de ngone sa kai baka indina Bikemendo ena segani votu ekena be batu sabi tang-tangai ena tala raki somu kedanga. It's everything that we go through is temporary. Kena kerua
Na tikine ba ngaro ni kim do bina kan te ba kata lai kim do indua. Tunde na kangu. Tunde na, tunde ta. Dorbo ngone le tunde, rangone da tunde. Ni ba ta na le ni bose la ko mai tunde. Kene ka tolu na tikine ono mondo kako ni kinroa, kako ni kinroa. Kako ni ba kinda tala be ko na kasaya do tiko. Ni sa kile me adora kaongo. Kene ka ba e ko ko na bo sota me adoma ne ba ta oti na ba umbulai ko ko. Sa bulai liliwa. Tuko na beko taka samu sa bulai liliwa. Sa bulai liliwa me ko ni batang-batana no muloloma. Matthew tin karua ka bango na bosini klu. Ini sa tumbu buka lebo na ibala-bala da enam bata-batama ina nonda loloma. Nonda loloma na leo bunga. Awa tikin indo na lako-lako pati ki tal-talangka nanti tal-talangka si ena do na conference lako may na ipunotani o lubi talang si pati kindo na do berto na tal-talikya kerubi talang si kong kay au batini kerendo bi wali bakali o bango mata sarangan na pununggu nunggu masuk na sini batang-batang no mundo marreci ko na raivotu ka sakau ti kenda mai bakan dende tele bunangona nan rakini buru-burung ko sana toble me durmai kina nonde songko-songko sonai bala-bala mai tumba sana lau mai nunggu masuk dari sini bakatara na batang-batang solenga tu na buru-burung ko nan buto-buto solenga tu na buru-burung me durmai me buto-buto tak se baka batang-batang kan nonde lomana na kalu Obia ko tomendo na lesuning go obia baka na demo mita me cek ta kamanda se baka dapat cuna baka ronum loloma. Ya baka dapat sarcungan no baka ronum loloma. Oti anak kena ikau. Ena bela lati makau na biokani. Ena Bible school kita buli dani Old Testament sa types and shadows. Era yalo ni kandina isinga ni kandina e barite ko tu na kalo na be event sa ado na be kam kawa na bulan ni Moses na bulan ni Atama na bulan ni Abraham dare na bunda na ngauna era bula-bula kina patakin kalo e baka na barite ko na kalo ni bia baka buli dira na kalo merakila o dio chopa chaire be Abraham e baka rota ko na lami o ya ungo na dango chopa chaire kan mambal ni introduce to ki ko na klo baka dor ci ko ndona ka events happen for them to know who God is. So, everything about the Old Testament have types and shadows kan bale ito kuna na Isaiah wasya ono pasang bulka ono tikinetini kau sandau tukuna na kina baka tao to may na kina baka tikibu ya may nangaw na eliw kau na tukuna na ka ni sember nidaka kawakaya na nunggulewa na tunga na kakede kau sabi na kata kau na takabanga takosoba na tawa mundo na kalu tigu mo ne baka tigu bunga takosoba ka na tawa mundo me adaba sarra yala yala ningauna adaba ko na yala ningauna gai bito mo ko na nararama na yala yala ningauna nabi mama ningauna ngai baka durio ko na ko beltai kan bale ke baka ulako tiko me sanango me ulako tiko kina baka tawa tio ningauna sana yala yala ningauna na mateni ka una sotaba bale tani sati ko me kia nararama mateni ka una sotaba yau nada ba mateni ka una sotaba yau na yala yala ni ko beltai ka tu da ke tu na wi mama ningauna. God walks through eternity, puts the cross in the middle of history. Merau ningai tikibu ne baka tikibu. Nabi kake de talno take ne baka tikibu, mana lakoyani, mana bunau ni soro, mana tikibu mana le kutu nabi leso ni todo. Baka rua randu sike de tunga, nindu asa tabalioti, indu asa lakoti. Kene rai o Kongo.
Mambale, inda raida keda na bela timakawa, randus keda tunga kina kobeltai. Randus keda tunga kina kobeltai. Endo na kena bagaritaki, eti kuna lakayani. Nangona sa lesekina na kalowe Mosese, ngona isulu, mena tokara o eroni. Nanona turban, nana isulu, na batu ko merakambi, lom serena, na kotodoko, effort, katodoko sa, waka isulu tekina o eroni. Irasara, sangka imbitikin ko ya. Lako ya ni wasiru sulu kawalu tikini tolu sulu ketolu. Enam belena na isulu eroni. Modakabe so na pom kareneti, ena wapelu, kalokaloka, kakulokula, mobolita na botona, kina lalikoula eso. Mebolita talangana kenra maliwa. Endo na lalikoula, endo na pom kareneti. Endo na lalikoula, endo na pom kareneti. Mebolita na mbeli sulu koya. Na daba sarmanda embimbi na nonda kila na bi kata udoko e baka isulu takino eroni ya bosa tiko be resile ngana kan du setal cingan ndo na ngauna ena basi kina ndo nandina kau bia kau tamai bikenda na yala alo ni lali kola kena pom karniti amen ni sabango ne bulta kini kuah amen haleluya dona lali kola dona pom karniti, dona lali koula, dona pom karniti. Me bolita na bela sulu kaya. Kenapa mandakin baleng-baleng ko? Dona nga na daw reda pa kalibukin na nalali. Wata kina pom karniti. Enang on singin sudu. The bells and the pomegranates. Nadore ta nangon sing sudu. Balata na lali na karong lebu. Ni ba karong na lali erna reda kita ngana tamata. Karena di mai. Serna rongoda. Karakelan den don reda ka bakin don ka. Erong lebu na lali. Yana pom karneti frute. Na water. Aureda na kena watoto watango na matani kornida wasetina karua tikine vitu. Na sol ni alo tambu. Asa sol be na tamatendo ne baka takila ni alo tambu. Meanga kina sa sol bo endo na daka ni alo tambu na bosa ni buku. Watalendo na bosa ni kilaka. E na daka talanga ni alo tambu. Watalendo na baka dinata. E na daka talanga ni alo tambu. Watalendo na sol me baka bulair na tawi mate. E na daka talanga ni alo tambu. Na daka talanga ni alo tambu. Watalendo me dakaba na kamana, watalendo na provisai, watalendo me kilana be yalo, watalendo na bosa taneso, watalendo me labeta na bosa taneso. Tali ni ndare de chuki baleta na lali. Ni sa operate na gift. Ni sala ko na musul-suli, sa tuda ka na mati. Ya, neighbor taudok na biba no taudok. All the neighbors will come running. Patin rongo lebu. Sa operate na sul-sul ni altam. Amen. Salah ko na masula kirambula tawi mati. Bebi na ka ni sul-suli. Yan doon na kami nakilati ko na beyokan. Ni sul-suli, soli beiko. Sini ka mo ndok ataka. Baletin yo iko asing niya ataka. Endo asole beiko. Kena lang ni ko ni bunga na tamatalotu. Ningay tigo na sul-suli. Sati kebu tenga, sati kebu reidi koya. Wea usara ni da kabana kango sa. Na numatiko ke senga na kalau. Senga ni sulebe ko ni sul ngori. Sing mada lora wani da kabana da kadangor senga. Amen. Mata bentanda kilati ko na bokani. Ni sul ya soli. E soli wala ngabe ko. O kwenda soli kaya eroni kauta tantale. Induna kaya ndo wina kata meraida na kalau weekenda. Ko sini bina kata wala nga. Semani bada bananomu iyo ndo dono menda abala tan do sul-soli e bebong tikino Paula ena matani kornida wasetin karua kena matani kornida wasetin kaba yani mai daba tiko ko ena wasetin katol ni basot na wasetin karua ena yoto tikina kai bango Paula yet I show you a more excellent way au na barita ko indo bina kala kisara
Saset ne sa operate ko ne soli gori. Indora kan do mona matana taka. Elebu dakisara. Iendua e ua sibidake, the more excellent way. Maten kornida wasetin karoti kine tol sul kandua. Kabango na bosen kelu. Iendo ngandraba bakalebu na soli binakasara. E ka sa baka taklabe ke mendo nei bala sa ua sibidake. Na kena binak. I show you a more excellent. There's a more excellent. Sabi na kanin sa operate na gift, chiko talento e binakadakisar may kongor. O ko introduce ta kana wasetin katulu. E na mateni korni da wasetin katulu to kinendua. Kabango na wasetin katulu. Kema ka sa bosa taka na nandu bosa na tamata kina bosa yang ilosi. Kasenga beyau na loloma. Au sabaka walenga na kau kame sarorongo sena lali sa tatanggiring-giri. Lali sarorongo kena kau kame sa tatanggiring-giri. Opo kalau sekian tatale ena bulan ni eroni. Torman da kia pakai laku taniki na pomegranate. All the pomegranates are gone. And only the bells are there. Na mabe na laku tu ene tatanggiring-giri tunga. Esing tu na kena bale-bale. Oke lati ko ni buata rachiko ya na pomegranate. Oke ngandrebi merawani lali tau doko. Merabarongo ya na rorongo era dua tanikina. How uniquely they are made. So each gift needs to display how unique its sound is. Bimbikina na pomegranate, the fruit, has to come alongside the bell so that the bell can sound its unique sound. Kesenga ni bakarita ki koe mai na kesenga na lali. Ni pasota kesenga na pomegranate, no fruit. Then you're just like a sounding gong, clanging cymbal without meaning. Meron kayo bakaraw na sotia, rabakadaba na tamata ni valu. Kaya baka laku tu may narorong kasi ni matata nadaba e kachi ko narorong ya. Doon may matata may nadaba e kachi ko may narorong o baka rongo eti ko may. Sa manta wana kalo. Kaya baka kausabo sa taka na nonrandu ibosa-bosa na tamata. Be kachi ko, kaya baka eti ko biyaw na isoli-soli binaka. Isoli-soli ni alatamu. Balatan nyo, bosa taka nandu ibosa-bosa. O sa operate ko na sul-sul niya lutambu. Kaya baka ko sa bosa takan orang tu bosa-bosa na tamata kaya bosa niya ngilosi. Kasenga biyaw na loloma o sa bakawa lang anak kau kami sa rorongo. Kaya nalali sa tatanggiring-giring tunga. Emeni. Iyo. Ata sa lebu na tamata ni kaluni ko sa ko ngaya o sa tanggiri wale tunga. Batan tukuni bango na loloma na bibosoti o sambes ni bibosoti. Sampai senyo o sa pakan tunuyo ko nga. Kabina katanggiri. Amen. Pati kaya baka o kaya manibala pa. Nakatudong ko balata nakalunga so lihat ko. Nakalutan lang ako e pakan deu dati ko mai se baka daba na moy ni kao da kabo chiko. Membalata na isul chiko ko nakalu. Sababi. Haleluya sau talamanda. Haleluya. Dari na korneta wasetin karu itu kuno kani sol-soli ni altam. Yani bai daba na wasetin karua introduce takake mau pula. I show you the most excellent way. Sangkai bakarita ko na maten ko na katulu the love chapter. Muso ko na wasetin katulu maten ko nila. Sa tunggo na nunui na bakang na loma akatul-tulong ko sa bimbindondong na daba. Na loma, usim dondong na loma. Ni may dapat ko na maten ko nila wasetin katulu. Inilah ko man wasetin ka pa, tikinin dua. Do ba kasangkaran na loloma. Search for love. Dongan reba talaga na bika bakayalo. Kabakalebu mondo parobisay. Kesa introduce ta katala ko na isul-sul ni altam. Dari dasar ni kini bakay biya kauta dake mo ko ya. Na rai ni nona bela ni sulu. O eroni. Na lali, wakata kile-kile ta kana isul-suli. Na fruit. Wakarita ko ya. Na loloma. Baleta na loloma nga. Ya na buwan ni altam. Siya baby. Mambale. Gift. Fruit na wasetin katulu. Gift na wasetin ka ba. Nasing ni toro bakang palabu na nandalesoni usana
Kau cik kita sara na Galatia wa selima tikin Rasul karua tikin Rasul ketolu. Turubang ko na Galatia 5 Rasul karua tikin Rasul ketolu. Ina buni alo tambo na loloma, na reki, na bagadengu, na bosota bagandende, na alo malua, na alo loma, na bagambauta, na alo malmalumo, na ibala-bala malua, sa senga na buna usadon rubiki na bekongo. Etali, bala tau dakabul chiko na no, berto nonggulen kelas ya tarong irto sar. E vida na sul-sul ni altambo, o e diwa na sul-sul ni altambo, o e vida na buah ni altambo. Tutuk na kita mai, e diwa talanga na buah ni altambo. Okay. O tarong irto ndu sar, oiko diwa, oiko diwa, oiko diwa, oiko diwa. Okay. Set. Okay, tu reda manda na daba ka na bose ni kelo na kena papabalan. Galatians 5:22 sin mata tanah bos bagawiti au saka tatang mekin nanti kine Rasul karua ni Galatia waselima tunango but the fruit of the spirit orang ore dan bol tampalang na cikina but the fruit of the spirit is love ke pakai diwa na dabana buna ngalu kina ne bol tambu me bagaritaka that the fruits of the spirit are ia boleh nebol tambu, but the fruit of the spirit is love, joy, peace. Biar karitango na bikan bikenda, it's a singular. Indua nga na buwan niyal tambu, naloloma. Rao niyo debate bata kiyaw, rao niyo bola-bola may biyaw. Ia daru naron indua bata, ni sinrawa. Ni senga bi ko naloloma ongai bosota tiko bakandende. Singa rawa ni senga bi ko naloloma ongai alo malu tiko. Naloloma mbimbi ko mendabo tu, but it has different facets. Where there is love, you can have joy. Where there is love, you can have long suffering. Where there is love, you can have perseverance. Enangandre binaloloma na bekan merau ni rasera kamaikina be rai tau da koni boni ala tambo bala tananga no narsona da bakina turang ko na bangaranga na buah da ba sabu ta ka na bekan na buah da ba ko sabu ta ka na matsere na buah da banda sabu ta ka na bekan very critical kembali bale na lebu nika edaka tunggo ya babala tuna buru-bura. Baka salah cukup ni cisu, gua nangau na nambata bataki na naloloma ni lewe bunga. Baka tahu saraman dari orang meloma na nomu kelu. Baka tahu saraman na nomu kawor nomu ni serau ni kelu. Baka tahu saraman na nomu meloma ni rana kainum. Au taruh cukup berto na nunggu ni buli. Kaya kau ngalu cukup, sakene rere cukup bekan nio wada cing bako bosota tiko bakan dende osa bosota tiko ngalu tiko menga isenga tu mai na lolo mai lo manguri na da mbeke isosomi ni lolo ma ke baka sin tiko na lolo you can be bitter. Bitterness can be there if love is not there. Apa na lolo mai sin ron robondo bata kena isa senga na lolo ma na lo baka tani asana dulu baka meni ke bako dua bata kiau babal na lolo ma embimbi e poso Paula bi irna kai cornida na maten cornida wasetin ketol e poso taloko na boli Galatia indua nga na wole bo bina kata na kalumi kune bakale weekenda ya na loloma ausur tirto na matser merto ngol da mai ba rau bakada barkenda na bunau lebu rua nga na bunau lebu sulita lang ngoni turang Yesus Kristo na mari ka wasetin karuti kine Rasul kadio tikini tol sulukan dua. Asaka ko cisu. Na mate ni baka roke nga morongoda na Israeli. O coba na nondo kolo ko coba sandu mbau. Ya molo mani coba na nomu kolo na lo mamu todoko. Kena lomu todoko. Kena nomu na numa kedinga. Kena nomu koko wakede. Na kene karungo molo mana na kainomu me baka ko salomaniko. Sa senga endua na ibaka rosa wasibi na ibaka rongo.
Obia tokaru takatal na taro ngabikianda. Ini saat tumbuh bakal lebu na ipala da. Enam bata-bata mai na non loloma na lebu nga. Baka tam saramanda nomu tangende, nomu tangini loloma. So bikianda dalo tu bina kacinggo. Dari di duangan awe kanda kwa abosa taki gombe ka sa takabando na kada biko sa tabuki sarang iko kya. So bikianda da sustu and da bilra kitu mai bale. Singin roni duru cuk na loloma ni kalau biko mo bakan din dinataka kamaroni baka takila alesu na loloma ya bale tasaru siwe biko na bilra ki. Na kalau bi abosa tiku biko. Na kalau bi ka siniti ko tal na loloma na singile buni kuha. Na kalau bi taka biko. And another I have discovered there 3 powerful force. Tolu na force le lebu. And na buru-burungo kasingin indo na kairo ni poratara. Tolu na force le lebu. Tolu na force bandua na loloma. Kena kairo na rarama. Kena katol nandina. Ortu kedengo non negotiable kede ortu. Misala ko rarama. Saya ngatal lang po siya patikin buto sana baka tikitik nga. Siya pa iwi. Powerful force. Nila ko morara sana toso nga. Sana exit nga o buto-buto. Kena teraba nandina o Vitalian yo ndina chiko rangkai baka lasui ko tiko ya. Nandina singingan rebi nando mo singingan rebi talento na kamera di toko na dake. May labi tiko ya dake. Saya nga. Ondina nandina nga. Ondina na basi ka nga. Manivada na kena tambo na kikimanivada na kena bil ragi sombu. Ondi na dila da ngamay. Powerful force. Kena katulu is love. No matter how stony your heart is, no matter how rejected you are, but the love of our Heavenly Father will penetrate those hard, rocky heart. Meron in data may na yalo beso tu ya. Mekota may kinandina kinararama kinaloloma ni kelo. Dami tigo ni kuha. Manibada pa na nabibosa. So nakamusumos in talaga duro man tamtaluto. So nanday sususu. So nabikan talaga duro me musmusi ka ena buru-burung ko. Enda bulida ni dua kenando saru kenaman bala kaya makaya damay dayan. Isini pala ni buru-burung ko menda bibusoti inda biting gomi. Forgiveness no. But we need the love of the Father. Iko ngandre na loloma ni tamam pagayalo. Darbo ngana leo ke manipata pa na pono iko la ko duro machingori. O sali rai di repakatani na ita matale so rawe kamo. Ke bakanda ilobi kanda ndundua iloma saranda nang gereda. Ni sengan dina ni ndabo chiko iloma gor na loloma. Bata na loloma ngai na pasota bakande. Na loloma ngai na bibusoti. Naloloma nga na sulit ko na pagkadengo. Naloloma nga na sulit na reki, hindi na. Manubuni alomo. Sinta talakaran ni bakasumtak. Lebi dabi kanda ni kuha. Dan mo dabi kalawa. Kando labi ko kinaloloma ko. O masulakati ko na wasa ni kalaw men dapat ni kuha. Kalaw na bakasinita na lolo ni palibong ko na naloloma. O nganre pa naloloma ni kalaw. Bata na buru-buru tungo ke manibada pa. Na kena kauku ke manibada pa na kena buto-buto. Wada pa na drugs. Love can penetrate. Era ni penetrate na loloma ni kalau kena bibo no tau doko e bestu kina na yalo ni tamatea. Dangan re pa na loloma ni kalau na beka. Dangan re pa na kalau. Haleluya. Bagla tunggu na seru na kalau. Surit kenda menda na tudaki. Kung pangko Paula, ni saraway kito sara na lolomay Kristo. Hallelujah. Kimami labiti kimuni ni mami kalun singin na inday. Ni mami rokoba na kalun na ni seraw na ni kukuchoba. Pinaka pagalib na kalun na ni lolom. Ni sinay na kalau turang, na loloban na kalau, nandela ni bulan ruka, nandela ni bulan lolobira ke mami tukina na kalau. Bunga kibiki mami ni mami kalau, sing dendo ni mami busoti na kalau na buku ni mami dah. Ini saributu dia bakal lebu nom ni loloban ni mami kalau.
Di bakatarami tirikin umunindra na kalau ni waro laki na kalau. Tawi kemuni na kalau na ka mosi doon na kalau ron lako durumen doon na tamata na kalau. Yan habuku walangani nom ni lomani ki mami na mami kalau. Kami masu na kalau ni baka sinaita na kalau. Nabi yalo tau tokar songo ni ko na kalau nom ni loma. Di baka lo ka na kalau. Nasingin dai. Yes Lord. Ni dawara ka tume. Nakaka na kalau weekend na langat ko na sering sa kalunggo. Kep ko ngandre ba na loloma ya ndron ro bagayo yo sarta na sina num tangki na loloma ni kuwa sarvi de satu go lebih kenda tiku ni kuah sindraw niyo baka rita ka tawdo ko tiku na lama ya baleta ni dapat tulo masona baka ro nialo denanu mamonro na bital tala merauki na niyo matana takalesu na lama ke baka tiku ni kuah o sember ni dingo michisu se o atoso tundo na uno sa malmalumu ko ngandre na lama ya me kau tiku lesu talmai Nomuka tinggo ratal kan yola kusumai. Rabi bu kenang kasih. Rabi bu kenang tahun pinggir rabi. Rani mai sulit listal mumbula buana kelu. Kakere buana kelu me bakas siniti kuna lola manggo. Meraki na nyonggai otoso. Kata-kata binaka tu na lola ma. Ni kelu ina mumbula. Kemani batan-batan na buru-buru go ina se na kata-kata binaka tu num lola ma. Lakutal na serenggo. Bita nomu dami-dami gori. Rabi bu kenang ital-tal. Rabi bu kenang kasih. Meramas bata kikenda.
Nona kana nuku masola katuko na posa ni kelo me nonta patani kua. Gai baka terreo na elta mo waseha nanti nengo. Obi posa vida bek nangon ele vida talang na turbo. Vida bikim nangon ele tingo You've gone through some kind of abuse in your life, maybe verbal abuse, physical abuse. And it's hard to look at a man, to look at sonaw nang kailangan may saba ka buti-buti na ngum. And they'll somehow build rejection. Sonaw na sa siniding ko miwat mo binakina, siniding ko mabinakina na bika o lakodruma because of that happened to you. Wati ko ni ko na lotang bibina kata ko may pangbulan na elong. Na lotang bibina kata ko may tatar kina buno mo singor mo kilaki ni kalu chiko patake ko. Era ni buke ko ni ko ave ko dorbo. Gone through verbal abuse, physical abuse as well. Tiko ko sa pagkaon do retaliate makalibo, rebel makalibo, baleta na kaya daw ko. Tuwa tarong sa sonangon ndo may ndo na lang sin klase na mo takap. Me baka rita ka. Ndo tanaka bulu tu na veka ke de tu yalomu. Kasenga kinirara na lolom. Me daka biko. Onangan reva na bisire kinikelo. La komai na yalo bibo soti. La ko tala serengo. Da la ko sarmai rabibu kinang gasir, rabibu kinang taltalan. Mas batiki kinte de. Io no muni loloma na no muni loloma curada ededina tuda ke tukin ngor taramandanga ndo toka sam masula ke mandanga wana kelo na yalo ni kelo na yalo ni loloma ni kelo me baka siniti kenda me baka siniti ko me baka sinita na wekamu tongon damas to doko turanga bina buka lebu na kelo na singa dai me baka bina kata na kelo rembul na kelo na turanga na marama na tarubo na ngonele na kelo bina buka lebu na kelo ni na talabe dak na kelo na yalo ni lomani kimuni na kelo turanga bina buka lebu na kelo na yalo ni bosotindina na kelo na yalo ni beiting gomi na kelo mami baka tarana kelo na lomi nelo tabu ni na na kelo na baka lebu turang na baka lebu tinga dai na kelo na beibu ke na kelo turang me ke misina na nomni loloma na kelo turang me ke mami kauta na mami bula be ke mani na baka lebu na kelo na yalo ni loloma dina na kelo la mai be ke mani na kelo ni snai butu na lo ke mami kelo rakin na kelo ni ke mami lo mana les no buru bina kelo hakon ya lo mana na dona ngau na kelo
Ni lo mana tu na kalau turang me rau ni ke bambasi ketaka nom ni lo mandina. Ni taka na bunelo ke mami. Na bo lebu na kalau. Na lo binaka. Na bo lebu na yal baka dego. Na bo lebu na kalau na lo me la ko ndonga me be kimuni na kalau. Bata na buru-buru ko na kalau na senga bonto ni bata ni mami lo mani kimuni. Na ka na bo lebu ni singa dai. La beti na kalau ka baka roro tai ka baka derdere ni adamu ni na kalau. Na ka na bo lebu na. Na ka turang. Tu da tu na kanda ke baka o tiko rango o vesulena no mumbula be Jesu. Se o tiko da ngori vesulena no mumbula rani o lakso maira. Da mai maswata no masu baka tutusan anda baka turang ta ke Jesu. Bata kondundunga menonda turanga. Kondundunga rauni baka reita ka tiko ko na loloman din ka ko ngandre pa ndale buru-burungo. Dua na baka leberton maramar tu da tungo. Dua tiko da ngori. Ni lakon doon na serang gawin yung bito man damdambe laksong may damay maswata. Hallelujah. Sarap utiaw noni loloma iyo esenga satu nggo na mtanda masih di waktu sakirena sok-sokolotu dadu wata kirau dada buta bata na masgo na masno da waktu tusa non ro masno waktu tusa da kero kina ke bako chiko talanga ran no mas talanga garan mere tento nanto bingarawi na buku ni masno waktu tusa ko na da buta na singile ni puan dadu buta udon kana masu da buta bata ke na masgo turanga chisu ina bako lebu na nomuni loloma Allah may biki mo niya na matakan ni singin dahi. Mubakan din natakan na nunggoy balbalada. O sa baka to sakin na nunggumulay balbalada. O kiriki mo ni busod yaw. O hindi itakan na singin dahi. Mungarabi ki mo ni. Mubakan bauti ki mo ni. Mubakan liudi ki mo ni. Kau sureti ki mo ni kina. Muni may nunggu turang. Kanong ko bakang bola. Suliyo to udo ko be kemni. Winaka ko lebu ng bola ko. Kuni na suliyo yaw. Kami usina kina. Enanom ni loloma. Enaday Jesu. Turang binabo lebu na kalon ro bola marama na kalon. Kira turang kena marama daru ka ngon ala ora butan masubo. Sama na kalon ni bakado kana non ro bola na kalon. Binabo lebu na bitumbir ni lom ni nalo tambo na kalon na kautir lako kinandina na kalon. Turang na kalon na singisa sa non rela ko na kalon. Binaka buka lebu nakalo na butu niya nakalo nom ni loloma nakalo kina non rambulang. Kara kau talako nakalo mera buru-buru ni bisau nakalo. Nararama nakalo na dina nakalo. Na nomu ni bosa nakalo na bebo no todo ko nakalo rati bulikina. Na buka lebu ni singin dahin nakalo. Muni baka ka kami lebeti baka rorta ki baka derderi ni adam ni mamiklo. Baka le suitu nga nakalo na baka roro kami nomu ni. Kami mas no kumuni Jesu kuasa naman ni mamito na winaka sa talam ni baka bula usi. Endo ang bonga. Amen. Jesus. Kim ronga na maraman roronio ngolangay sa nako rani lutumbir kim raw na don bigaran tapos kabili nakatang nakalun indo na don man daw ni ganga
Matan ganga, talaku, takau tanalolo maniklu. Da vital notakan da masula bakali. Pato buru-buru ko na mata-mata ngamay. Ina lo maniklu meto burtu. Ni takan na bakal ngotiken tara kelu. Ina singadina. Amen.
Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.